fra fotball skal vi ha ishockey. Stjern ydmyka Sparta i Stjernehallen i går kveld. Iskrigerne fra Fredrikstad ga seg ikke før det stod 10-1 i målprotokollen. Slik så det ut i Stjernehallen da Stjernen tok imot Sparta til årets første lokaloppgjør. Stjernen gikk ut i 100 og ledde 2-0 før det var gått ett minutt. Til slutt stod det 10-1 i favør Stjernen. Flaut på Sparta-trener Sjø-Robert Nilsen. Det er flaut for meg i hvert fall, jeg må virkelig si det. Det er klart at det er vel en god kombinasjon av et bra stjernelag og et dårlig Sparta-lag, og da blir det fort mye mål, vi veldig stillestående, og vi gir Stjernen store rom å gå på, og det er klart at Stjernen er overhovedet ikke noe dårlig hockeylag, så de får alt å klaffe, og vi får ingenting til å klaffe, og da kan det bli stygge siffre hockey. Stjernens spiller Henrik Høglund var naturlig nok fornøyd med å knuse erkerivalen. Han har denne enkle oppskriften på hvorfor det gikk som det gikk. Jeg tror at vi var mycket hetare än i början och vi får utvisningar med oss. Vi har mål i powerplay 2-3 snabba 4. Vi har 6-0 i en period och det betyder på att vi är ett bättre lag idag i alla fall. För Spartas del var det lite att göra. Tränare Sjø-Robert Nilsen fant fram taktiktavla på ställningen 6-0, men han fant ingen snarlig lösning på att göra uppgöret mer sevärdigt. För Sparta-supporterne. Ja, grep och grep. Så säger det var 16 meter första, det blev 10 meter 3 så i vart fall fick reducerat baklängs av en viss grad, men det är klart kampen är över efter kort tid när Stjernen blir över både 3 och 4-0 så blir det vanskligt. 2-0 efter 41 minuter gått väl så det är klart att säger sig själv att det blir jävligt vanskligt vinna kampen. I nästa runde är Henrik Höglund och Stjernen klar för ett nytt lokaloppgör. Då har det Komet som står för tur. Höglund går för att feje Komet av isen på samma måte som de tog Sparta. Jag får hoppas det. Vi ska åka dit och göra en bra match så får vi se vad långt det räcker. Inte med det är tuff motstånd. Komet är bra i snemmahall så det blir nog tufft. Ja, vi tar med de andra resultaten från Eliteserien i ishockey. Frisk Asker, Vålerenga 4-2. Lillehammer, Manglerudstad 4-4. Storhammar, Stavanger 1-2. Och Trondheim, Komet 1-3, og dermed er det Komet som topper tabellen, ett poeng foran Stavanger, Stjern og Storhammer. Sparta Sarpsborg ligger på 7. plass, og nederst finner vi Lillehammer og Manglerudstad. Og i morgen kveld så møtes Komet og Stjern til kamp i Halden.